tu crois? Ça, c'est mes petits secrets que je partage avec ma princesse. Je te le dis pas souvent par fierté. Mais tu le sais que je suis un homme comme les autres. Mais sache que t'es la plus belle chose qui me soit arrivée. Je t'aime, Adam. La moelle épinière a été gravement touchée. Et je doute qu'elle puisse remarcher un jour. On ne peut pas encore déterminer le niveau de handicap. Je suis désolé. Bonjour, princesse. Bonjour, champion. Qu'est-ce qui s'est passé? Détends-toi, mon cœur. On a eu un accident. Une femme qui a grillé un stop. T'as été blessé. Mais pour l'instant, faut que tu te reposes. D'accord? C'est normal, j'arrive plus à bouger mes jambes. Laisse-moi me relever. Mm. Je vais bien. Non, calme-toi. Laisse-moi me relever. Non. Calme-toi. Hé, mon amour. Écoute, le médecin a dit qu'il faut pas que tu fasses d'efforts pour l'instant. Non. Essaie de te détendre, s'il te plaît. Je suis là. Comment ça va, mon champion? T'as passé une bonne journée? Arrête de m'appeler champion. Je suis champion de rien du tout. Bah si. T'es mon champion à moi, et ça me suffit largement. Vas-y, laisse-moi. Laisse-moi tranquille. Casse-toi, non? Faut le dire en quelle langue? Oula. Monsieur joue grognon. C'est pas beau, ça. Arrête de te moquer de moi. J'en ai marre que tu te foutes de moi en permanence. Marre de voir ta gueule tous les jours à mon chevet. Attends, je vais t'aider. Eh, laisse-moi, je t'ai dit, putain, laisse-moi! Putain! Laisse-moi, je peux me débrouiller tout seul. Quand t'es pas là, j'y arrive. Tu me stresses trop. Je connais le genre de fille comme toi. Ça croit changer le monde en aidant des handicapés?
Ça sent exceptionnel parce que tu mets ta torche à le cul, c'est ça? Attends, regarde-moi. Regarde-moi. Écoute-moi bien, ok? Ton cinéma désespéré, ça marchera pas avec moi. Moi, je suis avec toi. Et je resterai, que tu le veuilles ou non. Alors, tu peux être désagréable autant que tu veux. T'es en train de gâcher ton temps et ton énergie. Maintenant, tu veux te relever tout seul? Vas-y, je te regarde. Vas-y. Montre-moi. Puisque t'es si habile sans moi, vas-y, montre-moi. Je suis désolé. J'ai pas envie que tu perdes ta vie avec moi. Je suis un handicapé, merde. Le Adam que t'as connu, il n'existe plus. Je peux plus te faire voyager, vibrer, c'est fini tout ça. Faut que tu refasses ta vie. C'est toi, ma vie. Sophia! Sophia! Coucou. Ça va? Ça va et toi? Ouais. Ça fait un bail, dis donc. T'as pas changé? Par contre, t'as pris un peu de bide, on dirait. Hein. Qu'est-ce que tu fais? Je t'invite à boire un verre? Non, ça va pas être possible. Je rentre du taf, là, et puis je dois passer voir ma sœur qui habite à l'autre bout du monde, alors... Ça va, j'ai deux casques. Je te dépose après, promis. Bon, allez. Ok. Ouais. Mais pas longtemps, alors. Non, promis. Tu sais toujours obtenir ce que tu veux, toi. En fait, depuis que je te connais, tu t'es toujours cru dans un film, c'est dingue. Le seul film où j'aimerais me retrouver, c'est notre film, toi et moi. In the beautiful movie. C'est quoi cet accent pourri que tu viens de me faire? Je suis désolée, mais... Non, je te jure, dans la petite fait du mal. Non, je suis sérieux. Je me rends compte que t'es une fille exceptionnelle. J'ai essayé de me mettre avec d'autres filles. Ça n'a pas marché. J'aimerais que tu me laisses une autre chance. Pourquoi tu veux retenter? Ça va encore être un échec. Non. Parce que tu m'as fait comprendre plein de choses. Tu m'as fait grandir. J'ai grave confiance en toi. Je regrette de ne pas avoir été à la hauteur. Pourtant, c'est pas moi qui t'ai quitté. On apprend de ses erreurs. J'aime tout chez toi. Même si t'avais un bras en moins, je te kifferais quand même. Et si j'avais les deux bras en moins? Même un œil en moins, avec une grosse tête de pirate. T'es bête. J'oubliais. C'était ton anniversaire. Je voulais t'offrir ça. Je vois que t'as pas oublié, t'es un malin, toi. Hein. Il est super beau. Tu l'as volé où? Ça m'a pas coûté cher. J'ai pris parce que j'ai trouvé joli. Comme toi. Non, mais je te taque. Il est magnifique. Regarde. Waouh. Splendide. Merci. Ça me touche. Allez, viens là que je te passe un bisou. Et sinon, que disent les médecins? Ben, tu sais déjà ce qu'ils disent les médecins, maman. Non, mais je veux dire, c'est sûr maintenant qu'il est condamné? Attends, je comprends pas très bien là où tu veux en venir exactement. Et en fait, j'essaie de comprendre ce que tu envisages de faire maintenant. Ce que j'envisage de faire maintenant, c'est-à-dire? Et tu sais qu'Adam, c'est comme un fils pour moi et... Et? Attends, qu'est-ce que t'essaies de me dire là, maman? Je comprends pas. Est-ce qu'il y a un avenir possible avec lui? Est-ce que vous allez pouvoir fonder une famille? Ah oui, fonder une famille, c'est important ça, bien sûr.
Je sais que vous vous aimez, mais il est temps de regarder la réalité en face. Combien de temps encore tu vas t'occuper de lui, lui changer ses couches? Mais c'est pas un avenir pour ma fille, ça. Faut que je te parle. Problème grave, j'espère. Ça fait une semaine que ta mère essaie de te joindre. Elle se fait du saucier. Écoute, j'ai pas envie d'en parler, s'il te plaît. Si. On va en parler. Je veux que ce soir, t'aies pris toutes tes affaires. Je t'ai assez vu ces derniers temps. Écoute, ça y est. Ça y est, monsieur recommence. C'est reparti pour un tour. On en a déjà parlé, non? Tu dois pas laisser comme ça ta mère. Les parents, c'est sacré. Écoute, j'ai pas envie de la voir. Je suis bien ici avec toi. Pourquoi tu veux que je m'en aille? Ta mère, ce qu'elle dit, c'est vrai. Elle pense à ton bien. Mais elle pense pas à mon bien, elle pense qu'à sa gueule. Écoute, j'ai plus envie de voir personne. Ils sont tous contre nous. Ils sont jaloux de notre bonheur. C'est ça le bonheur pour toi? Être dans les bras d'un handicapé? Qui a même pas la capacité de se rendre compte qu'il s'est chié dessus? Arrête, arrête, j'aime pas quand tu parles comme ça. Tu vas pas recommencer, merde! Je t'aime. Mais pas à mes côtés. Y a plus rien à gratter chez moi. C'est fini. Faut que t'avances sans moi. Arrête, mon cœur. On est bien tous les deux, non? Tu te souviens ce que tu me disais? Tu me disais que même si j'avais deux bras en moins, tu serais toujours là pour moi. Ben moi, je te réponds la même chose. Même si tu perds la tête, je resterai là. Très drôle. Je veux que tu vives. Je veux que t'aies des enfants. Je serai leur tonton. Je leur apporterai plein de petits cadeaux, plein de petites surprises. Je veux te voir heureuse. Comment je pourrais être heureuse sans toi? Donne ton cœur à un autre homme. Quoi qu'il arrive, je serai toujours là pour toi. Ben, c'est un mec bien. Arrête, pourquoi tu me parles de Ben, là? Pourquoi tu me fais ça? Qu'est-ce que t'es en train de me faire, Adam? T'es en train de me quitter, c'est ça? T'es en train de me quitter? Au nom de notre amour, s'il te plaît, Sophia. J'ai envie que tu vives. J'ai envie que tu avances. Je veux que tu partes. Vraiment, laisse-moi. Laisse-moi. Laisse-moi, s'il te plaît.
Allez! La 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 la